aleyküm, sayğılı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. ATR telekanalında Yırla sazım programması, men can yürekten epiñizni selâmlayım. Birinciden qayd etmege isteyim, işte bugün yayınımız biraz farqlı olacaq. Bugün bizde bir sıra meraqlı musafirler ve men eminim, siz bu yayını ğayet çoq begenersiz ve bundan soñra belki özüñiz de iştirak etmege istersiz. İşte, keliñiz, bizim musafirlerimiznen tanış olayıq. Birinciden Cemil ağa Karikov, daim olğanı kibi, bizlernen beraber. Ve bugün bizim musafirlerimiz, bizim ihtiyar insanlarımız, bizim qartbaba, qartanalarımız, bu insanlarından başından çoq müsibetler keçti ve bu bugün olar bizlernen öz duyğularınen, teessüratlarınen, öz yırlarınen paylaşacaqlar. Men tanış etmege isteyim. Demek, birinciden Vasfiye hanım Yakubova, 1938 senesi doğma, Yani Sala köyünden. Doğru ayttım, e, Vasfiye hanım? Soñ Ayriye Bagişeva bizde, 1932 senesi, Montanay köyünden, Ayriye hanım. Doğru, pek doğru ayttım. Enver ağa Bilâlov, 1925 senesi, Beşuy köyünden. Enver ağa, hoş keldiñiz studiyamızğa. Aqmescit rayonı, Beşuy köyü. Femi ağa Mustafayev, 1933 senesi, Bağçasaray, Bağçasaraydan. Femi ağa, siz de hoş keldiñiz. Akim ağa Seytumerov, Akim ağanı siz endi bilesiz, qıymetli dostlar, bizim yayınlarımızda kördiñiz. 1936 senesi, Balaqlava rayonı Eski Şül köyünden. Ve İsmet ağa İslâmov, 1949 senesi, öyle oldı, İsmet ağa Kakand şeerinde doğdı. Epiñizge hoş keldiñiz daa bir kere. Böyle, qıymetli dostlar, biz çoqtan belli böyle arzumız bar edi, bizim, işte, ihtiyar insanlarımıznı bu studiyağa davet etip, olarnen beraberlikte yayınımızda iştirak etip, olarnı diñlemek ve bugün ne ise, biz bu niyetke iriştik. Qısmet olsa, böyle kibi tecribe ileride de devam eter. Doğrumı, Cemil ağa? Elbet. Aslında çoqtan biz laf ettik, qonuştıq bu mevzuda. Ve bugün, niayet, imkân oldı ve bizim sayğılı esli-başlı adamlarımıznı studiyamızğa çağırdıq. Ve, inşallah, diñleycemiz, çünki bu adamlar o müitte yaşadılar ve qırımtatar muzıkası çoqtan çoq endi siñdi olarğa. Ve Ayriye qartana, sizden başlamağa isteyim, körem, mikrofon sizde. İşte, Siz Yırla sazım programmasını seyir etesiz, e? ATR telekanalını mikrofonğa aytıñ ayrı. Er vaqıtta seyir etemen, er vaqıtta. Soñ begenesiz anda icra. Bek begenemen, bek yaman begenemen. Sau boluñız, bar boluñız, dünya turğacı turıñız, birleriñiz biñ bolsun, topraq tutsañız altın bolsun. Bizni böyle studiyalarğa ketirip, oturıp, körüştirip, bizlerge böyle Ne köstergeniñiz içün. Ana, qartayğan köp de qorlandıq. Aydı, qartayğanda bahtlımız, Allağa çoq şükürler olsun. Mına, men sizge bu ay oraza ayı, epiñizge Ramazan hayırlayman. Sağ oluñız. Epiñizge Ramazanlarıñız hayırlı bolsun. Tutqan halqlarğa da Alla qayret, quvat bersin. Bizlerge de onıñ savabın yazsın, cemi epimizge de. Bizler tutalmaymız, balalar, bizler endi hastamız, doğrusı aytqanda. Mına, evel-ecelden şeremezan aytıp kelediler, tatlar. Qorcunları bar edi, qollar nesinde, omuzlarında qızıl-qızıl neler, püskülleri bar edi. Ana, bizler aytıp kelediler, qarbız beredik set tibinden çıqarıp, ondan rametli anamalar un beredi, biday beredi, noğut beredi, kim ne bar, şonı berediler. Mına, men sizge bir şeremezan aytıp bereyim, onı kimse aytmay. Qana, qana, pek, pek meraqlı, buyurıñ. Euzubillâhimineşşeytanirracim, bismillâhirrahmanirrahim. Şeremezan ayta keldim, ne turmaysız, Şerlerden tatlı da damlar neñ almaysız? Azretke qoluñ cayıp qul salavat ne qulmaysıñ, Ya Muhammed, ümmetim, ya Şeremezan. Şeremezan aylarında tuvdı perman, El köterip dua etti canğa viran. Anavadan aynıñ, mınavadan aynıñ Çevresinde qaldı viran. Ya Muhammed, ümmetim, ya Şeremezan. Peyğamberniñ bir atı bar, Ceren deyler, Yaşlığıñda namazıñnı iren deyler, Yaşlığıñda namazıñnı irenmeseñ, Cennetten ceennemge siren deyler. Ya Muhammed, ümmetim, ya Şeremezan. Üyüñizge capqanıñız tahtañ olsun, Er evlâtlar er bir yaqta soqtañ olsun, Er birsi er bir yaqqa duacıñ olsun, Ya Muhammed, ümmetim, ya Şeremezan. Şu içinde şu-şu etken balıq meken, Peyğamberniñ aydap cürgeni malı meken, Pıçaqsız elâllamaq neden eken, Ya Muhammed, ümmetim, ya Şeremezan. Yol yanında Peyğamberniñ bir oğlu bar, Asan degen, altı yaşar, bir oğlu bar, Söyün degen, yedi yaşar. Aq qamıştan, kök qamıştan qıya-qıya gemi yasar, gemisi suvğa dalır, kendisi Qurhan alıp kökke uçar, Ya Muhammed, ümmetim, ya Şeremezan. Peyğamberniñ bir atı bar, Ceren qaşqa, Cigerimmen cigen ayzıntı başqa, Cibere bersem cetermeken, Cetmesmeken uçqan quşqa, Ya Muhammed, ümmetim, ya Şeremezan. Yol yanında bir terek bar, baş ayırağaç, Başına yuva tepken biñ qarılğaç, Peyğamberniñ bir selâmın sen de al da qaç, Ya Muhammed, ümmetim, ya Şeremezan. Yol yanında bir terek bar, başı burma, Alla, Alla, oğa pitken qara qurma. Bu dünyanıñ ahır-soñu teşik davul, çontıq zırna, Ya Muhammed, ümmetim, ya Şeremezan, Lâ ilâ illâlla, ya Muhammed Mustafa, dey balalar ana. Çoq-çoq sağ oluñız. Soñ Ayriye qartana, siz balalıqtan bile ediñiz, e, mına bu Şeremizan? Balalıqtan, ebet, eşittik da bu, kele ediler de Şeremizan aytıp. Ana, ondan üyrenip qalğan şeyimiz, balam. E. Akim ağa, sizden soramaq isteyim, Enver ağa, ya siz, işte, eşitken ediñiz, bile ediñiz böyle ikâyelerni, bilmeyim, nasıl aytayım, şiirlerni, belki de, yırlarnı? Eşitmedim, kadâm. Aha. Men içün de endi çöl taraflı adamlardan az yaşadım. Bu, biz dağ etekin insanları bulardan işitmedim. İşitmegen şey. Demek, er bir köyde öz añaneler bar edi. E, elbet, elbet. O Yoq, bizge şübesiz. tatlar kelediler, arabalarını cegip. Ne yapa ediler olar kelgen Ana, soñ? tatlar kelediler, şeremezan aytıp, ana, biday berediler, aytam endi, qarbız, qavun berediler, bütün şeyni berediler, üyden cırıp, ana, oraza Avuzıñ açacaq vaqtında biz de tıñlap otura edik. O şimdiki balalar bir şey tıñlamay. O vaqıtta biz tıñlay edik. E, şondan bilip qalğan şeylerimiz. Men bir klass oquğanım yoqman. Mektepke barğanım yoqman. Meni nem sorasañ, bir nada etken kitapqa sıyacağı yoq. Bir kitaplarğa sıyacağı yoq. Biz Qırımdan çıqtıq, rametli babam qavğada edi, rametli anam alar, olar bir mibarek Öyle laqırdı etediler. O bizler olar şöyle avtomat etip laqırdı etemiz. Ana ondan bizni alıp ketip yedi yerge köçürdi, komenant yedi parça bolsun. Yedi yerge köçürdi. Men poyezdlar üstünde tilendim. Ondan vagonlarda cırdım. Ondan meni detdomğa alıp ketip taşlay, detkoloniya alıp ketip taşlay. Andan qaçıp kelemen, mından qaçıp kelemen. Soñki seferi tutqanda ne? O vaqıtta parovoz etti. Ana, men vagon tibine oturaman, parovoz pup-pup etse, turıp podnojkağa minecekmen, soñ ketecekmen. Militsalar tap omuzıñdan asa, qoluşığıman al ketip bir kabinetke bardı, qarasam kazanlar, ekisi de kazançasına söylene. Ah, dedim, men de bilemen kazançasına, şimdi men yandırırman olarğa, ciberer o meni. Ya Ayriye qartana, ya türkülerni O türküler 82 dane türkü bilemen. Men qazançı bola edim. Kitapta anda başları bar tolko. Ana ne bolsa da, boğa dedim, abzi dedim, meni jiber ğına, abilerge barıp on sum ğına aqça alıp, bilet ğına alıp ketem dedim. Kit dedi. Şo men üçünci tramvayğa na hodu mindim. Ondan şimdi Navayı deyler. O vaqıtta ne edi onı, Kras. Ferqı yoq. E, şo yerde mindim on birinci tramvayğa, tramvaydan tekstilge, tekstilden Qızıl Toqmaşığa gece saat on birde minip Vrevskiyge, o vaqıtta Vrevskiy dey ediler, şimdi Almazar deyler onı. Aha, e. Ana öyle tüşip, qorlanğanım qoya ber, balam. Allağa Bu şükür, bugün şübesiz, de. Ayre qartana, elbette, er bir insannıñ başından. Çoq mında olğan er bir insannıñ başına çoq şeyler keçti. Endi, işte, Enver ağa, sizden soramağa isteyim. E, Enver ağa, ya siz muzıkağa, bilmeyim, yırlarğa nasıl alâqañız bar? Menim muzıkağa alâqam, qardaşım, özümizde, tamırımızda çalğıcı tamırımızda demek, men özüm muzıkant degilim, no, lâkin tamırımızda şu muzıkağa, çalğığa sevgisi bar. Ana bunden beraber, mına endi misal ketirip, bir misal ketireyim, Bu yerde sağ-selâmet İbraim İpekçiyev bar, meni doğmuş aptem oğlu. Ana olardan alıñ, maña kelip o bizlerden olarğa avuşıp ketti, ana yahşı çalğıcılardan birleridir bular. Ana deycegim, mına bu qadar Beşüyde, Beşüy o dağlar içine bir çette köy, Anda 1925 senesi doğğanım, yedi sınıf ana tilinde bitirdim anda, 40 senesi. Ondan soñ cenk başladı, nemseler köyümizni yaqtı, ondan soñ Aqmescitke kelip oturdıq bir yıl qadar. Qarbaba, soñ o vaqıtları cenkten evel Yırlarnı eşitken ediñiz siz, ögrene ediñiz, yırlay ediñiz? Ebet, ebet, aptemler. Ne vaqıt yırlay ediler insanlar, mına, bilmeyim, sabamı, aqşam, gece, nasıl ola edi bu? Saba, aqşamı yoq. Televizor yoq edi, doğrumı o zaman? Radio yoq edi. Ebet, radio yoq, svet yoqtır anda o vaqıtta, lampanen oturamız. Nasıl keçe edi kün, pek meraqlı. Da, ana, olmağandan da barı, anda tamırı bar o yırlarnı, o adamlar Üyerini toprağı olarğa yır bere. Ana onnen beraber ananda bir toy, bir şey yapılacaq olsa, barıp Bağçasaray ya da Aqmescitten çalğıcılarnı tutıp ketireler. Ana, ana, ana şundayın iş bola edi balalar. Ya Enver qarbaba, siziñ sevimli yırıñız barmı? Yırlar, balalar, bu bizim tarihımız. Onıñ sevimlisi de bar, vaqtına, yaşıña köre yırı bar. Yaşlıqta sevgi yırı, başıñda bir padişa feleketi kelgende onıñ yırı bar, mına Port-Artur yaki başqa bir yırlar, mına Güzel Qırım, o ebet, endi bu göñül alğan yırlar da, o yırlar Balalar vaqtına, yaşına köre. Men ana onnen beraber. Enver qarbaba, mına şimdiki vaqıtqa nasıl yır sizde mına şimdi, yüregiñizde? Mına şimdi sizge aytsamız, mına Enver qarbaba, bir şey qana icra etiñiz, nasıl yır şimdi? Mında endi men bir parça közden keçirdim Haytarma kitabını. Aha. Anda içine köp yırlar bar. No lâkin men özüme kelişken yırlardan bir oğlannı soldatlıqqa alğanlar, o oğlan andan qaytalmayıp vefat etken anda onı üç, üç beyiti bar, şular aqlıma qaldı. Mümkün olsa ana Qana, şunı, buyurıñız, e, da. pek meraqlı. Elif dedim, be dedim, olsa Evet. kerek. Elif dedim, be dedim, Anam saña ne dedim? Aqan suvlar merekep olsa, Yazılmaz benim derdim. Anam desem, anam yoq, Babam desem, babam yoq. Palatkağa hasta tüştim, Alıñ ne degenler yoq. Elifim noqtalandı. Az, az, az derdim çoq çalandı. Yetiş aneyim, yetiş babam, Haberim tahtalandı. Aqmescit bazarım. Em oqup men ağlarım, Qazarmanıñ azbarında Lâyıq oldı mezarım. Qazarmanıñ azbarında Lâyıq oldı mezarım. Eşiñizge. Enver qarbaba, men körem, siz epiñiz bir-biriñizge yardım etesiz, demek, er kes yırlarnıñ sözlerini bile, e, doğru? Femi ağa Mustafayev bizde, Femi ağa doğma Bağçasaray Şeerinden Femi ağa, soñ siz ne aytar ediñiz bu Yırla sazım programması aqqında, bizim halq folklor aqqında asılında? Men aytacağım. E, mikrofonğa tek aytıñız, Enver. Bu aytam mikrofon, Ebet, barmı ebet. içinde bir şey? Er şey var, tolu, yapon şiileri içi Men tolu. aytacağım, milletime pek yalvaram, Bir-birine qol uzatmaq kerekmiz. Bu meseleni unutmayıq, bizim başımızğa çoq şeyler kelip keçti ve Alla bile daa neler kelip keçecek. Ketişat, ketişat ağır, ketişat yaramay. Onıñ içün pek muqayt olmaq kerekmiz bir-birimizge. Evde olsun, tışarıda olsun, yolda olsun, qayda olsa olsun, qol uzatıp bir-birimizni Qorçalamaq bizim boynumıznıñ borcudır. Mına meni aytacağım bu. Bu, men añlağanıma köre, bu til meselesinde, e, din meselesinde, Til aslında meselesi, halqımıznı saqlap qalması meselesi. Bizge tilimizni saqlamasaq, biz sovsem bozulıp kitecemiz. Em, em doğru şay, qayda barsañ şu. Ne bazar, daje caminiñ qapısınıñ ögünde bile cat tilde laf eteler. Utanmayıp aytsañ da, seni sögeler. Bu şeyge pek muqayt olmaq kerek, sayğılı milletim. Ana, meni çoq sozma istemeyim. Ya, e, Cemil ağa bir şey. Femi ağa yıllar boyunca toylada çaldı ve kemanede Ve klarnette bir qaç söz aytsa o aqqında yahşı olur edi. Em de Femi ağa Mustafayev olğan soñ, men bellesem, yırlarğa Men, yaqın bir insan. Endi Bağsaray balasım, bizim evlerniñ qarşısında çingene kö-otler oturğan yerler bar edi. Malesi. Male. Çurük-Suvdan u tarafta. Ana, olar gece-kündüz çalğı, türkü elediler. Ana, men de balalıqtan eşitkendirim da, o avestirim da, ebet. Ana, mandolina çalıp başladım, ondan soñ kemane çaldım, türkü ayttım, kontsertlerde vıstupat ettim. Ve çaresini tapsam, ale daa aves adamlarğa bir türkü aytıp berem. Masal kerekmey. Bugün pek çoq aves adamlar siziñ qarşıñızda. Qaydan bileyim? Biñlernen. Yoq, biz bilemiz. Mümkün bir türkü aytmağa, Femi ağa. Nasıl türkü aytayım, bilmeyim. Canıñız ne istey, Femi ağa? Tatarlığım doğğan yurtum, Balalıqtan severim. Onlar içün çoq vaqıtlar cılay da canay gezerim, ey. Onlar içün çoq vaqıtlar. Cılay da canay gezerim ey. Ay tatarlar, tatarlar, Bir-birine atarlar. Ölgenine inanmayıp, Süngüde soqıp baqarlar. Ölgenine inanmayıp, Süngüde soqıp baqarlar. Ay gidiñ allı güzel, Dudağı ballı güzel, Qaşları qara güzel. Ay gidiñ aylanayım, Beliñe baylanayım, Canıñdan aylanayım. Ay gidi apla da kel, Yarıñı yoqla da kel, Çeçekler topla da kel. Bağışlañız. Çoq çoq sağ oluñız, Femi ağa, büyükten büyük teşekkürler. Ener ağa, men ister edim ki, veriñiz Vasfiye bitamızğa mikrofonnı bereyik. Vasfiye bita bizge bugün o da mahsus buyurdı. Ve Yanisala köyünden doğma. Vasfiye bita, sizde nasıl urf-adetler, añaneler işte bar edi bu yır, folklor meselesine kelgende? Meni anam pek yırlamağa seve edi. Pek seve edi anam. Er vaqıt Oral dağını yırlay edi. Biz oturıp diñley edik. Bu endi sürgünlikte edi, e? Eye, uje sürgünlikten soñ. Men ise bugün episi oraza tutqanlarnı hayırlayım. Alla olarğa sabır-taqat bersin, ömür sağlıq bersin, sağ-selâmet orazanı tutıp bitirip bayramına yetmek qısmet olsun. Yılına kününe epimizge beraberlep yetmek qısmet olsun. Amin, ya Rabbim, cümle alemnen beraber. Men bugün sizge Meni ğamdan azat eyle degen türküni aytacağım. Bunı Sabriye tatam Erecepova türmede çoq ayta edi. Aha, qana, buyurıñız. Meni de ğamdan azat eyle. Ne günayım var menim, Açılmamış güle de beñzer, Nazlı da yarim var menim. Açılmamış güle de beñzer, Nazlı yarim bar menim. Küsmedi yarim, barışalıq, Er qabaat mendedir. Er qabaat mende ise, Gene de göñlüm sendedir. Er qabaat mende ise, Kene de göñlüm sendedir. Şu geceniñ uzağında. Sen kelesiñ tüşüme, Bu güzellik keçer senden. kelirsiñ sözüme. Bu güzellik keçer senden, soñ kelirsiñ sözüme. Atma da menim zindanlara, zindan qaranıq. Men zindandan çıqar da ise körerim yarıq. Men zindandan çıqar da ise körerim yarıq. Sağ oluñız, Vasfiye qartana. Cemil ağa, mına Femi ağa da öyle icra etti, demek bir böyle sozulğan yırdan soñ bağlaması, e, bu endi kelgen añane, e? Elbet, milletimizde öyle tür, elbet, bağlaması oldı. Soñ, İsmet ağa, siziñ fikirleriñiz nasıl bu yırla sazım aqqında, icra etilgen yırlar aqqında, asılında şimdiki yır medeniyetimiz aqqında? Yır medeniyetimiz aqqında desek, ebet, bu Yırla sazım, Devlet Kezlev dolusı programmalarında bu bizim qırımtatar yırlarımızın, muzıkamızın inkişaf etken bir programma açtıñız, sağ oluñız. Bu muzıka degen bu bizim medeniyetimizniñ bir qısmı işte. Eger de bu muzıka sürgünlikte, endi men çalğıcılar aqqında aytmaq isteyim, eger çalğıcılar taqımları toy toylarda eger bu eskiden qalğan yırlarını, nağmelerini eger bu icra etmegen bolsalar, bu şimdiki alımız ebet fena olur edi. Bizim qorantamıznı alsaq, meni Cevair tiyzem, Sever dayım ve anam bir yerge toplansalar, er vaqıt türkü ayta ediler, yırlay ediler, eski yırlardan, ebet. Olarnı hatıralap ve ağır türküler, ağır künlerniñ aqqında yırlay ediler. Bu dos-doğru, mına şimdi İsmet ağa aytqanı, bizim halqımız kerçekten de muzıkanı pek seve. Cemil ağa, men qorqam endi bir soqaqlarğa çıqmağa, birden ihtiyar insanlar sarıp alalar, ne vaqıt men yırlasazımda yırlacam, dep sualnen ve men fursatnen faydalanıp aytmağa isteyim, çoq mektüpler kele bizge, mına Or Qapu rayonı, Krasnoperekopsk rayonından soñ başqa köy, qasabalardan. Biz epiñizge teşekkürler bildiremiz ve anda söz, işte, bir de bir yırlarnıñ sözleri, öz fikirlerini yazalar. Diqqatıñız içün büyükten-büyük teşekkürler. Men añlağanıma köre, biz bu añaneni devam etecemiz. İnşallah ve elbet, biz tırışamız programmamızda tesirli yırlarnı da icra etme ve esas mesele şunda ki, adamlar pek sıcaq qabul eteler bu yırlarnı. Ve isteyler, özleri de isteyler iştirak etmeye ve bugün bizde o birinci öyle bir teleyayın, inşallah, ebet, bu teleyayınıñ devamı da olacaq. Men bu fırsattan faydalanıp, bu studiyada bolğanımda bir söz aytmaq istemem, muracaat, istek bu çalğıcı taqımlarına. Toy vaqıtta, toy ketkende çeşit türlü muzıkalar neme sımarlaylar. Çünki bunıñ sebebi ne? Bizim yaşlar köbüsi türkülerni, nağmelerni, muzıkamıznı bilmeyler. Şonıñ içün bir teklifim bar bu çalğıcı gruppalarına. Kolonkalarnıñ yanbaşına bir neme, cedvel, ne oyun ne avası bolamı, nağme bolamı, türkü bolamı, bir cedvelin eger yazıp salsalar, belkim de bizim yaşlarımız bilmegen soyları bu ne eken dep, belkim ana onı sımarlap, Onı bilerler. Endi men köp türküler, ağır türküler de köp bizim qırımtatar halqımızda. Bunday şaqa türküleri de köp. Vaqtıñıznı almay, bir, eki beyitçik Seni de babañ bay kişi degen yırnı yırlayım. Buyurıñız. Seni de babañ bay kişi, atqa da minmez, ah, dolayım, atqa da minmez, yar-yar. Sen da etken güzel de qıznı maña da bermez, Ah, dolayım, maña da bermez, yar, yar. Seni de babañ bay kişi. Yigit de saylar, ah, dolayım, yigit de saylar, ah, ah. Yüz kümüşlik alaşanı saçaqqa baylar, ah, dolayım, saçaqqa baylar, ah, ah. Eşiñizge. Sağ oluñız. Qıruvlı qıpçaq bay Ayre qartana, mikrofonı alıñız. Ya, bu türkü Qıruvlı qıpçaq bay colçaq, tümennen qañğıl dey. Siz 80 yaşındasız, amma er bir yırlarnı bilesiz. 82 dane türkü bilem. 82 dane. Hepsiniñ başları yazılğan. Men neni aytmağa isteyim, mına Femi ağamıznı biz ozğarmağa kerekmiz, e, Femi ağa, doğrumı? Pek zarur. Biz sizni ozğaramız. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Devam etemiz Yırla sazım yayınımıznı ve nevbette işte Akim ağa Seytumerov bizde. Akim ağa mümkün aytmağa endi aman-aman televizioncı oldı. E, Akim ağa? Ğaliba. Akim ağa işte bir qaç yayınlarımızda endi iştirak etken edi bizde. Biz kördik, Akim ağa, mına aytayım mında, siz atta muzıka aletleriñizden eviñizde anda bir şatır-güdür köterip çaldıñız, yırladıñız. Demek, siz de daima muzıka müitte yaşamaqtasız. Sağ oluñ. Evel Vatanımızda yaşayanda bizim analarımız, babalarımız episi Qurandan meşğul ediler, amma analardan, babadan ayırılğan soñ, demek, ana, babadan ayırılğan soñ, biz yetim-yesir olğan soñ, sürgün olğan soñ, ne yerde bir Vatan içün türkü yırlasalar, onı magnitofona yazıp qoymağa areket etedik. Biz sürgün olğan soñ, 46 senesi Taşkent oblastından yazdırıp adamları tekstil kombinata topladılar. Onda bizim Balqlava rayonından Cemil degen adam, Qambır Celil dep aytadılar, o Sırdarya vilâyetinde soñki vaqıtta yaşadı. 46 senesi bu Qırım içün öyle bir türkü aytqan edi. Bu tekstilniy kombinata kelip. Men o vaqıtnı on yaşında bala edim. Onıñ içün Qırımdan savuqlaşqanımız içün siz meni bağışlañ, men... Bu türkü aqılıñızda qaldı, ya? Bu türkü aqılımda qaldı. Men onı bir yere yazğanım da yoq, netkenim de yoq. O qafamda on yaşımda yazılıp qaldı. Onıñ içün bu türküyi aytayım, niçün mümkün olsa milletime. Ebet, ebet, buyurıñız. Sağlıq ilen qal sen, sevgili dey Qırım. Elâl et haqqıñay, toğan da yurtum. Endi dey seni dey bir dağay körmem. Nice olur alıñ bizden soñ bilmem. Endi de seni de bir dağay körmeyim, Nice olur alıñ bizden soñ bilmem. Kesilir de yaqılır bağıñ da bağçañ, Yırlamaz bağçanıñ quşları endi. Eger de yırlasa, yüregim yanay, Sevgili Vatanım, çoq yazıq saña. Eger de yırlasa, yüregim yanay, Aziz Vatanım, çoq yazıq saña. Şeker var suvunda, yürek teni alar, Bir içseñ ağzıña nezeti qalır. İstegim şudur, varırım saña, İçerim suvuñdan qanaday qanay. İstegim şudur, varırım saña, İçerim suvuñdan qanaday qanay. Eşqıñıza endi. Sağ oluñız. Bunı daa da aytmağa mümkün edi. Qısqacaraq olsa da, başqa nelerden de aytsaq, üçer beyit aytsaq, billesem yahşı olur. Sağ oluñız, sağ oluñız, Akim qartbaba. Siziñ yanıñızda da bugün acayip bir qız otura. Onca yırladım da, onca yırladım. Mikrofon alıñ, Ayriye qartana, mikrofon alıñ. Ana, Akim qartbabada var mikrofon. Aha. Ne aytmaq istediñiz siz? Mına, bizim köyde, Montanay köyünde, onı kimse cırlamay. Men o qadar televizornı qarayman, tıñlayman, o türküni bir kimse cırlamay. Qaysı türkü? Şöyle men sağa aytarman onı. Bizim köyde bir Zebide degen ölgen edi, yaş. Şoğa türkü çıqarğan ediler. Mına, men şimdi sizge şonı cırlap bereyim. Bir, eki beyitni. Ana, özü de onı o köteresi iş beyt öyle. A, güzel. O, Qırımda yazıldımı bu, O cenkten evel? Qırımda, Qırımda, da, Qırımda. Cenkten evel. Zebide menim öz bir adım, On sekiz yaşım. Ağlama, anam, ağlama, babam, Bahıtsız başım. Ağlama, anam, ağlama, babam, Bahıtsız başım. Kir ortı stoluna yatqızdılar, Qapığa baqıp, Çekisiz nargos qoqlattılar, Yaş yüregim yaqıp. Çekisiz nargos qoqlattılar, Yaş yüregim yaqıp. Anemdiñ aftim qız qardaşım, Qapıda bekledi. Zibide dünyadan ketti dep, Bolnitsa iñledi. Ketirdiler evimizge. Anayım şaştı. Ah, anaçığımnıñ közçiklerinden alqanlar taştı. Ah, anaçığımnıñ közçiklerinden alqanlar taştı, dey. Ana şonday Sağ oluñız. balalar sizge. Sağ oluñız. Cemil ağa, siz eşitken ediñiz bu yırnı? Yoq, men bu türküni birinci kere eşitem. Bu demek, şu yerde, aynı bir köyde, bir vaqianen, bir vaqianen bağlı. Aytın, aytın, buyurıñız. Mına birden oğay nesi aytayım sizge, çıñlayım. Qana. Çıñnamağa keldim men, çıñnacaqman allay, Yacılatıp, yacılap, qaytacaqman allay. Çıñ demesi nedir o, keliştirseñ allay, Çıñdan çekmen tigermen, eriştirseñ allay. Çıñ demesi nedir o, beş-on taqmaq allay, Anıca meniñ muradım, seni yaqmaq allay. Ötesiñ qapım ögünden, aralıqtan allay, Em sarğaydıñ, em soldıñ, sevdalıqtan allay. Sarğaymas edi kapusta, kün tiymeseñ allay, Cürmes edim artıñdan, can sevmeseñ allay. Cımırtadan biyazsıñ, sütten aqsıñ allay, Qoyunı cepke sıyğanday, tomalaqsıñ allay. Ötmes edim qapıñdan, yol burılañ allay, Meni deñ içine şo qalqlar ne yorılañ allay. Oñ qoluñda yüzügiñ boş bolamıñ allay, Endi maña da qatiriñ qoş bolamıñ allay. Ekimiz de beraber deryağa dalsaq allay, Aqıret dünya elâl et, körüşmey qalsaq allay. Sağ oluñız, sağ oluñız, Ayriye qartana. Ve endi işte sözni Vasfiye, Vasfiye qartanağa bermege isteymiz. Vasfiye qartana, siz yırladıñız bizge bir yırnı. Siz ayttıñız, Sabriye Recepova tatamız sevgen. Aha. Endi o qadar baqam, televizorda baqam, bir kere dertli qavalnı aytmaylar. Ah, bu da bağda desem, dostlar, bağ degil. Ah, bu dağda desem, dostlar, dağ degil. Ah, napayım, anam da babam sağ degil, Dertli qaval dertlerimni sen söndür. Ah, napayım, anam da babam sağ degil, Dertli qaval dertlerimni sen söndür. Babam da meni türmelerde çürüdi, Anam da meni ateşlerde iridi. Öksüzdey qalğan qardaşlarım büyüdi, Dertli qavalı dertlerimni sen söndür. Öksüzdey qalğan qardaşlarım büyüdi, Dertli qaval dertlerimni sen söndür. Anaçığım, babaçığım qayerdesiz? Bu qaranıq tar mezarda ne işlersiz? Mezarıñızğa qırmızılı güller açılsın, Qoquları er yerlerge saçılsın. Mezarıñızğa qırmızılı güller açılsın, Qoquları er yerlerge saçılsın. Sağ oluñız, Vasfiye qartana. Aha, mikrofonğa aytmaq kerek. Aytın mikrofonğa. Sovet ükümeti vaqtında bu yırlarnı yırlattırmay ediler. Bular episi raskulaşivaniye millet, bizim milletke etken ziyetleri aqqında yazılğan şeylerdir bular. Akim ağa, endi nevbet kene de sizge keldi. Bir ilâhiy oquycaq ediñiz. Buyurıñız. Esselamu aleyküm, ürmetli aziz vatandaşlar! Lâini aytacaq sebebi, bu hayat bir vaqtınca hayat. Qolumızdan kelgen şeyi insanlar yapmaq kerekler. Her taraflama, Vatan içün de, millet içün de, birlik ve birdemlik içün de. Onıñ içün insan Bu hayatta vaqtınca kelip keçe. Bu lâide aytacağımın sebebi, insanlar tüşünmek kerekler, bizim ahretimiz de bar. Onıñ içün Alla razı olsun. Ğururlanma, insan oğlu, ölmemeye çareñ mi var? Ğururlanma, insan oğlu, ölmemeye çareñ mi var? Hasan biçmiş bir gül ile solmamaya çareñ mi var? Hasan biçmiş bir gül ile. Solmamaya çareñ mi var? Ğururlanmay öleceksiñ, Tar mezarğa kireceksiñ, Haqqa cevap vereceksiñ, Vermemeye çareñ mi var? Haqqa cevap vereceksiñ, Vermemeye çareñ mi var? Hiç quvanma, malğa-mülkke kitmez iseñ doğru yola, Minip tene şir üstüne minmemeye çareñ mi var? Minip tene şir üstüne minmemeye çareñ mi var? Astımızdan taşlar batar, üstümizden otlar biter. Yılan çıyan yeyip kiter, qurtulmaya çareñ mi var? Yılan çıyan yeyip kiter, Qurtulmaya çareñ mi var? Qurtulmaya çareñ mi var? Sağ oluñız, Akim qarbaba, büyükten-büyük teşekkürler. Vaqtıñız barmı? Yaşlığımızğa qaytayıq endi. Qana, bir soñki, qana, Mümkün olsa. qısqadan, qısqadan. Men bir faqır yigitim, gece-kündüz yuqlamam, Çirkin dülber ben saylamam, gece-kündüz yuqlamam. Qaşları qara, qaleme beñzer, Közleri sim-siya, zeytüne beñzer. Olur iseñ olsun, tomalaçıq olsun, Men isterim yanağında çifte biñler olsun, Men isterim yanağında çifte biñler olsun. Sağ oluñız, sağ oluñız. Mında qara, deñize dalayımmı, bir balıq alayımmı, Doğdu saba yıldızı, dağda yalvarayımmı, Elimde darem, Çalısam da çalısam, aq dülberler qoynunda tavlanıp yatsam. Maşallah, maşallah. Maşallah. Ayttım da kelin Enver ağa. Çoq sağ ol. 82 yır bilgen kelin Enver ağa. Çoq çoq sağ ol. Qaydan alasıñ böyle soy, böyle kelinler? Olar siyrek ola. Siyrek. Sağ oluñ. Alla razı olsun sizlerge, mana bizlerni ketirip bu yerge oturtıp bir Siz de çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler sizge. Eñ evelâ qaviden qaviy sağlıq tileymiz sizge ve daa çoq yıllar Vatan keyfi sürüp yaşamağa qısmet olsun. Qıymetli dostlar, işte bugün mına böyle şaraitte, mına böyle acayip musafirler içün biz keçirdik Yırla sazım programmasını. Men şimdi tanış etmege isteyim. Kene soñunda daa bir kere Vasfiye hanum Yakubova, Ayriye Bagişeva, Enver ağa Bilâlov, Femi ağa Mustafayevni biz ozğardıq. Akim ağa Seytumerov ve İsmet ağa İslâmov. Sağ oluñız kelgeniñiz içün. Büyükten-büyük teşekkürler. Akim ağa, endi soñunda, adet üzre, bizde soñki yır, soñki türkü, bir şey bağışlamağa isteysiz, e, añlağanıma köre. Buyurıñız, Akim ağa. Yoq, kerekmey. Sabanıñ seher vaqtinde köre bilsem yarimi, Oy-hoy, köre bilsem yarimi, Gül dalınday bülbül qonğanda, Çekerim ah-u zarını. Gül dalınday bülbül qonğanda, Çekerim ah-u zarını. Ay-hay, bu kelen atlıyam ay, Sorıñız, Bağdatlıyım ay. Ay-hay, sorıñız, Bağdatlıyım ay. Er kim sarğan sevgen yaresini, Yar böyle tatlımı? Er kim sarğan sevgen yaresini, Yar böyle tatlımı? Şu Bağdatnıñ camisi, Ne yüksek minaresi, Oy-hoy, ne yüksek minaresi. Sevdim şu Bağdattan bir yar da, Tapılmaz onıñ çaresi. Sevdim şu Bağdattan bir yar, Tapılmaz onıñ çaresi. Ay Bağdatlı, vay Bağdatlı da, Cilvesi baldan tatlı. Ay Bağdatlı, vay Bağdatlı da, Cilvesi baldan tatlı. Eşqiñize. Alla razı olsun. Endi men çoq sözüm istemeyim, üç dene yeter. Men eminim, qıymetli dostlar, mına bu acayip noqtada biz bugünki yayınımıznı yekünleymiz, lâkin emin oluñız, bir aftadan soñra sizni daim olğanı kibi daa da meraqlı musafirler bekley, biz ile oluñız.